An nya jo lwongo ni Okello Geoffrey. Nyinga ma ngeye kede atek i akina paco ka naka ya i paco wa tela tong anara te co. Ah, an abedo Okello Geoffrey. Nyinga ma ngeye kede olwongo ni Jo me aryo. Jo me aryo. Eh. Ber jo me aryo nyo ni Okello Geoffrey. Nyo ni Okello Geoffrey. Eh. Mm. Aneno itye tic kede rigi rigi ni. Mm. Me me lwongo customers i i cat ma ameri ame kun itye ka weko tekwaro pa luo pe tye ka to. Ah, tammi tye ni ngo i kom buli ma pe maro tekwaro? I kom buli ma pe maro tekwaro, tamma tye ni gin obed cok kacel ki jo ma yubo jami me tekwaro. Wek tekwarowa pe to. Ame dok i kom tic ki rigirigi, icako tamo ni ngo ni rigirigi alwongo jo me wilo jami-ni? Kit an atamo kwede, ingeyo tye jo mukene tiyo kwede megapon me lwongo jo me kactomagi. Mega-ni oweko an atiyo kwede rigirigi. Ka kana me jo me tye apol iye, an ago wer, ago wer lega, dwonge woko ago wer me lega, wer me kanisa. Tek in ipenyo wer ni amiyi wer me kanisa moni, an amiyi wer. Miyo ate ngeyo ni ka kana me jo tye apol iye, me loko tam pa dano, myero ago gira-ni, weko tamgi te dwogo bota. Rigirigi konyi kede ngo apat kede mini? Mini customers me wilo cel ame cil ame in iyiko ni. Rigi rigi ko bedo ero biacara na kene na pire kene. Pien an ayubo en dang. Ka ayubo te cato ba mena lutic nya me tic duk mono mena te acato. Ka acato mono dok edok yubo mena pat. Do kony ero tye bota obedo biacara na dang. Ngo ame en jo romo timo piri nyo NGOs romo timo piri me medo kero me tekwaro me rigirigi kede cat ma meri macalo cato cel wek bed gin maber me nongo loko kwoni pi berre. An amito ni giomiya support pien dwonge woko. Jami ni en wan ocato ento apeka bedo atye acel-li peko tye bedo i giwa pien tye ka nukene ma nongo jo maro ento kite nongo myero wan otwon iye nongo pe tye dong mito miyowa gin support wan dok wate pwonyo kadi tye kede jo okene pien atye kede bul apol ame tye abedo abeda botgi. Tye diro mukene ma in dok itye kwede apat kwede yeko rigirigi kede cel? Diro an atye kwede apat ki yubo rigirigi kede cel. An ayubo eni jami me tekwaro ni. Acalo namba acel tye cel, namba aryo te bedo rigirigi. An akwo bul me kanica, akwo adungu, ko jami me agoa agoa ni akwo. Ber i mwaka ni-ni, Aneno pol labule nongo tye ka mato kongo, loko mon kede timo jami mogo me rabere. Ngo ma omiyo in iya ite weko kwo-nu duc? Ngo okwanyo cwinyi te teri oko i Rwot? Tutwalle rwok, aneno bol-li kit ma bol-li woto kwede, an ate pokere oko pien an amito cente. Ka abedo amata amato kongo, cente bedo ape i cawana. Ento ka abedo amata atiyo cente, cente bedo atye i cawana. To te amito ager anyim abedo anyim ma meno tye aber. Wek akwanyo yo me tiyo gin ani.